Hai teman-teman, pernah lihat ikan yang bentuknya seperti jelly? Namanya blobfish. Blobfish itu tinggal di laut yang sangat dalam, tempat yang gelap dan dingin. Di sana, tekanan airnya sangat tinggi. Nah, tubuh blobfish yang lembek ini ternyata sangat berguna untuk bertahan hidup di tempat yang ekstrem. Tapi kalau kita lihat di permukaan, blobfish akan terlihat seperti agar-agar yang lemas. Itu karena di luar air, tubuhnya tidak lagi tertekan. Blobfish itu unik banget ya. Dia adalah contoh betapa beragamnya makhluk hidup di laut.